trúir þeim, þjóðsjónum? Það er að það breyst í gegnum tíðina. Það eru byggðar á undarlegum atburðum. Svipum þessu sem við erum upplifa núna. Er þetta manneskja? Hefla með þig. Manst ekki eftir neinu? Svo byrjaði öskufallið. Og hvað þá? Hvernig getur að vera þá sig á lífi? Pabbi, okkur er allir svona skrýtni við mig. Þú birtist bara eftir að hafa verið horfin í heilt ár. Við erum bara búin að vera hér. Það er eitthvað í gangi að þeim búið jökli. Svo sem ekki fyrsta skipti sem að Katla bleipir einhvern með húð og hári og spýtir á honum svo aftur löngu seinna. I can't explain it, but you two are the same person, it's obvious. She thinks that she's me. Og hvað að það væru vísindi á baku þjóðsvöld? Af hverju er þetta að gerast? Af hverju er þetta að koma tilbaka? Ég veit ekkert hver ég er með. Hver ég á að vera hann? The sun comes up. The sun goes down. We're born, we die. Who am I to question the nature of things?